Hnub no peb tuaj ua nees na, peb tuaj ua nees, ces peb ua nees tas tsis tau tas, tab sis peb los ua su noj na. No yog lawv tus phej tsim hmuas na, tus xu xu nkauj rau Ntxawm Lauj cov nkauj na tus no. Tus no yog peb tus phej ej na. Tus tom no hu ua Peev Xwm, lawv tus tub Peev Xwm na. Tus no tus twg nej pom xaus phaj caij lub me nyuam tsheb lus keem xim dawb yog. Hnub no peb tuaj ua movie na, tus ua zaub noj li cas los muaj. Hnub no peb tuaj movie phej ua zaub mov peb noj xwb na. Tus no yog Huas Nab Coo, tus no yog nraug Hmoob Xeev Khuam na tus no. Peb cov phej ej na cov no, peb ua movie tas ces lawv los ua su, pab peb ua su noj ua ke. Peb lauj kaub nqaij na, peb tab tom yuav hau nqaij noj su. YouTube tuag tag li. Lam tuaj movie tso rau pub rau nej saib xwb na. Nej yuav tsum pab tiv tas thiab YouTube thiaj kam qhib rau peb, peb thiaj li muaj siab ua nees movie rau nej saib na. Peb lub neej peb tuaj ua movie mas peb khwv npaum li no. Tus no yog peb tus nees ej na, tus no yog Maiv Lauj, nws lub npe nees hu ua Maiv Lauj Yaj na, nws lub npe ua movie ua Maiv Nyaum na. Lub npe tiag tiag hu Maiv Lauj Yaj, ho lub npe ua movie yog Maiv Nyaum. Lub no peb tuaj thaij movie na. Nej tsis pab tiv tas na, lawv cov channel tuag tag mas lawv tsis qab siab ua movie rau nej saib li na. Ua, koj puas tseem ua YouTube na? Nej pab tiv tas thiab na. Tus YouTube tom ntej no mas nws yuav ua zoo saib tshaj nws cov nees tas los rau nej saib na. Pab kuv like kuv share na. Tus no yog Maiv Nyaum na. Suav Hem thiab Maiv Nyaum, tus no Suav Hem lawv cov nees ej na cov no. No yog peb ob tug phej ej nees ej. Tus no yog Tsim Muas ne. Koj tus channel li cas no? Tsim Muas no na, nej pab mus saib no na, kuv like kuv share rau na. Tus no yog lawv tus phej ej xauv phaj na, xauv rau Ntxawm Lauj tus channel na. Tus tom no yog nees ej thiab. Tus no yog ej tawm tshiab ua nag xeem Hawj na. Peb ua movie na, peb tuaj thaij movie rau nej sawv daws saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg pom no los pab kuv like kuv share rau peb thiab na. Hnub no peb ua nees na, peb los noj su no. Nej yuav tsum nrog peb saib thiab na. Cov no xab dees. Tsis noj ntej kiag ntag. Noj qab heev na, mus kuv yuav tsuag si os. Peb noj qab npaum no na. Nej yuav tsum kuv like kuv share peb thiab, peb thiaj muaj qab noj, peb thiaj muaj zog mus thaij movie nej saib. No yog zaub na. Kuv yuav tsuag. Peb noj mov na. Ej saib plab kawg li.